25. 25. 25. 25. 25. В городе. Ve městě. Ve městě. Mestě. Mestě. Мне нужно на вокзал. Chci jet na nádraží. Chci jet na nádraží. Chcel by som ísť na železničnú stanicu. Chcel by som ísť na železničnú stanicu. Мне нужно в аэропорт. Chci jet na letiště. Chci jet na letiště. Chcel by som ísť na letisko. Chcel by som ísť na letisko. Мне нужно в центр города. Chci jet do centra. Chci jet do centra. Chcela by som ísť do centra. Chcela by som ísť do centra. Как мне попасть на вокзал? Jak se dostanu na nádraží? Jak se dostanu na nádraží? Ako sa dostanem na železničnú stanicu? Ako sa dostanem na železničnú stanicu? Как мне попасть в аэропорт? Jak se dostanu na letiště? Jak se dostanu na letiště? Ako sa dostanem na letisko? Ako sa dostanem na letisko? Как мне попасть в центр города? Jak se dostanu do centra? Jak se dostanu do centra? Ako sa dostanem do centra? Ako sa dostanem do centra? Мне нужно такси. Potřebuji taxi. Potřebuji taxi. Potrebujem taxík. Potrebujem taxík. Мне нужна карта города. Potřebuji plán města. Potřebuji plán města. Potrebujem mapu mesta. Potrebujem mapu mesta. Мне нужна гостиница. Potřebuji hotel. Potřebuji hotel. Potrebujem hotel. Potrebujem hotel. Я хотела бы взять машину на прокат. Chci si pronajmout auto. Chci si pronajmout auto. Chcel by som si prenajať auto. Chcel by som si prenajať auto. Вот моя кредитная карточка. Tady je moje kreditní karta. Tady je moje kreditní karta. Tu je moja kreditná karta. Tu je moja kreditná karta. Вот мои водительские права. Tady je můj řidičský průkaz. Tady je můj řidičský průkaz. Tu je môj vodičský preukaz. Tu je môj vodičský preukaz. Что можно увидеть в городе? Co je v tomto městě k vidění? Co je v tomto městě k vidění? Čo všetko sa dá vidieť v meste? Čo všetko sa dá vidieť v meste? Идите в старый город. Běžte do starého města. Běžte do starého města. Choďte do starého mesta. Choďte do starého mesta. Совершите обзорную экскурсию по городу. Zúčastněte se okružní jízdy městem. Zúčastněte se okružní jízdy městem. Urobte si okružnú jazdu po meste. Urobte si okružnú jazdu po meste. Сходите в порт. Běžte do přístavu. Běžte do přístavu. Choďte do prístavu. Choďte do prístavu. Съездите на экскурсию по порту. Zúčastněte se okružní jízdy přístavem. Zúčastněte se okružní jízdy přístavem. Urobte si okružnú jazdu po prístave. Urobte si okružnú jazdu po prístave. Какие достопримечательности есть кроме того? Jaké další pamětihodnosti jsou tady ještě? Jaké další pamětihodnosti jsou tady ještě? Aké pamätihodnosti sú tu ešte okrem toho? Aké pamätihodnosti sú tu ešte okrem toho?